Madrasah Sanawiyah Bina Taqwa nang berada di Pulau Bromo, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan, terbakar malam Senin 26 Januari 2025 sekitar pukul 23 WITA. Petugas pemadam kebakaran dengan menggunakan perahu membawa peralatan mesin pompa menuju lokasi kebakaran lantaran akses jembatan sulit untuk dilalui. Madrasah Sanawiyah Bina Taqwa nang berada di Pulau Bromo, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan, terbakar malam Senin 26 Januari 2025 sekitar pukul 23 WITA. Habis, habis. Tampak dalam rekaman video amatir warga nang merekam wayah terjadinya kebakaran, petugas pemadam kebakaran dengan menggunakan perahu membawa peralatan mesin pompa menuju lokasi kebakaran lantaran akses jumbatan sulit untuk dilalui. Nah, kadada kelotuknya, buhannya mencari kelotuknya. Nah, kadada kelotuk ini, mah banyak sudah yang TKM, kelotuknya kadada. Nah, MPA di jalur bejukung, bejukung, nyebrang om ai, aksesnya bisa bakelotok atau bejukung nah. MPA, MPA mendekati TKM. Sementara api terus berkobar menjalar ke ruang-ruang kelas nang berada di sekolah ini. Habis, habis. Ya leh, api semakin berkobar secepatnya, secepatnya. Api semakin berkobar. Baisukan harinya, bubuhan peserta didik wan guru pun terlihat bergotong royong membersihi sisa material wan puing kebakaran. Mereka saling bahu-membahu menyingkirkan sisa material wan puing kebakaran ke tempat nang lebih aman. Kebakaran nang menimpa gedung sekolah nang berlokasi di Jalan Bina Harapan RT 7, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan ini menghanguskan delapan ruangan nang terdiri dari lima ruang kelas, sabuah ruang kepala sekolah wan ruang guru serta ruang lainnya. Kepala MTS Bina Taqwa Banjarmasin, Mukari, wayah ditakuni Prima TV, memadahakan belum mengetahui pasti penyebab kebakaran ini, namun diduga diakibatkan dari adanya konsleting listrik. Mukari memadahakan untuk sementara kegiatan belajar mengajar akan dilaksanakan di gedung sekolah dasar nang bersebelahan dengan gedung Madrasah Sanawiyah Bina Taqwa. Penyebab kebakaran ini belum ditemukan, tapi indikasinya korsleting listrik. Pak, kalau untuk sementara waktu nanti untuk kegiatan belajar mengajar ini gimana, Pak? Oh ya, untuk sementara waktu kita belajar numpang di sekolah dasar. Nanti shift sore dipakai untuk MTS, paginya dipakai untuk SD. Jadi sudah koordinasi dengan kepala sekolah dan dengan yayasan. Ya, bergantian, Pak, ya? Bergantian. Harapannya apa nih, Pak? Harapannya mudah-mudahan segera dibangun. Jadi mohon kepada pemangku kepentingan untuk pendidikan dan orang-orang yang peduli dengan pendidikan untuk ringan tangan menyalurkan donasi dalam rangka untuk membangun kembali Madrasah Sanawiyah Bina Taqwa ini, karena Madrasah Sanawiyah Bina Taqwa ini keberadaannya sangat dibutuhkan oleh masyarakat sekitar. Musibah kebakaran nang ditaksir menelan kerugian mencapai ratusan juta rupiah tersebut masih dalam penyelidikan pihak berwajib.